күммүт күөрэйдэ, дьоллоох дьоро күммүт туһаайда. Саха саргыта салыллыбыт, урааҥхай уйата буолбут төрүт сирбитигэр чэйиҥ эрэ күндү дьоммут, уруйдан айхаллаан көрсүөххэйиҥ, дойдубут ыһар үрүҥ тунах ыһыаҕар биир ньыгыл кэккэннэн хаамсан иһэр Аммаҕа ыытыллар сэттис Саха сирин норуоттарын спортивнай оонньууларыгар киэҥ Ньурбабыт чиэһин көмүскүү барар спортсменнарбытын киэҥ Ньурбабыт сирин былааҕын Киэн туттуубут бэлиэтин күөрэччи, тэлээриччи өрө тутан иһэр команда капитана Дмитрий Нехоруков. Үтүө санааны үксэтэн, кэрэ санааны эбэн, парадтаан иһэллэр Аммаҕа ыытыллар сэттис саха норуотун спортивнай оонньууларыгар биһиги улууспутуттан күөн көрсө күрэс былдьаһа, өй-санаа тургутуһа, албан аатырса алтыан элбэҕи эрэннэрэр эрэллээх эрчимнээх дьоннорбут, кэнчээри ыччаттарбыт, Дуомакка международнай гроссмейстер Иван Токусаров, СССР спордун маастара Николай Савинов, спортиҥҥа оройуоммут чиэһин көмүскүүллэр Россия спордун маастардара Игорь Егоров, Николай Додохов, боксаҕа спорт маастардара Николай Матвеев, Николай Григорьев, Егор Васильев, Виталий Филиппов, көҥүл тустуу хамаандатын салайар Саха Республикатын икки төгүллээх хапсаҕайга абсолютнай чемпион Василий Афанасьев, элбэх эрэннэрэр эрэллээх фитнес аэробика хамаандалара, Саха Республикатын чемпионнара, улахан сүһүөх хамаанда салайааччыта Вероника Кутанова, республикаҕа бронза медаль кыайыылаахтара Кэнчээри ыччат хамаандата Түмүк нэһилиэгин Мар орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ алгыс тылын тиэрдэр Ньурба улууһун аҕа баһылыга Алексей Михайлович Иннокентьев. Убастабыллаах күндү биир дойдулаахтарбыт, күндү спортсменнар, тренердар, бастатан туран эһигитини барыгытын бүгүҥҥү Ньурбалар биһиги үрүк тунах ыһыахпытынан дөссө төгүл долгуйан туран эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Бүгүн биһиги иннибитигэр Алтонтан тахха бу биһиги Ньурба оройуона Хэттис Хака Хэрин норуоттар спартакиадаларыгар путевка ыллыбыт. Бүгүн манна бу бары кэлбэтилэр. Үксүлэрбит Дьокуускай куоратынан, Историческай куоратынан бу сбордарга сылдьаллар. Бүгүн манна Ньурбаҕа баар путевка ылбыт спортсменнар эһиги иннигитигэр дьон иннигэр таххан тураллар. Күндү спортсменнар, бастатан туран мин эһиэхэ баҕарыам этэ. Эһиги бар дьоҥҥут иннигитигэр таххан тураҥҥыт өйдүөх тустааххыт. Ньурба улууһун чиэһин, спортивнай албан аатын эһиги түһэн биэрбэккэҕит бу хэттис Хака Һэрин норуоттарын оонньууларыгар Ньурба дьонун-сэргэтин эрэлин түһэн биэрбэккитигэр кыаххыт баарынан, дөссө кыаххыт таһынан Ньурба туһугар, дьоҥҥут туһугар бу спартакиадаҕа ситиилээхтик кыттаргытыгар баҕарабын. Спортсменнар өйдөөх тустааххыт. Кэннигитигэр Ньурба эрэ бар. Онон инникигэ Ньурба туһа диэҥҥит, Ньурба дьонун-сэргэтин эрэлин түһэн биэрбэккэ, Ньурба инники таххарыгар күүскүтүн-уоххутун эһиги харыстаабаккаҕыт киистэргитигэр уонна оттон инники миэстэҕэ күөҕэ таххаргытыгар баҕарабын. Күндү биир дойдулаахтарым, эһиги модун ытыс тыаһынан, эһиги үтүө санааҕытынан бу биһиги спортсменнарбытыгар эрэли, турукка киирэллэригэр уонна кыайыылаах-хотуулаах кэлэллэригэр ытыс тыаһынан доҕуһуоллатан биэриэххэйиҥ. Ветераннар ааттарыттан эҕэрдэ тыл этэригэр көрдөһүөххэйиҥ Россия спордун сайдыытыгар үтүөлэрин иһин бэлиэ хаһаайына. Саха сирин үтүөлээх тренера, Саха Республикатын спортка уонна физическэй культураҕа үтүөлээх үлэһитэ, Саха сирин спордун сүүрбэһис үйэ икки төгүллээх лауреата, Ньурба улууһун уонна Бордоҥ нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, СССР, РСФСР уонна ЯССР спордун маастара, ветераннар ортолоругар көҥүл тустууга ыарахан ыйааһыҥҥа аан дойду чемпиона, Саха сирин хапсаҕайга уон төгүллээх абсолютнай чемпиона уонна Баһылай Манчаары спартакиадатын хапсаҕайга хас да төгүллээх чемпиона Юрий Степанович Андреевка. Убаастабыллаах Ньурба улууһун олохтоохторо уонна кэлбит ыалдьыттар, мин эһигини бу биһиги аатырбыт спортсменнарбыт иннилэригэр үрдээҕин кинилэргэ кыайыыны, хотууну баҕаран тураммын ыҥырабын. Уопсайынан, биһиги Аммаҕа буолар күрэхтэһии бириэмэтигэр бары биир киһи курдук ыалдьан Спортсменнарбытын улаханнык поддержкалыахтаахпыт. Ону этэн тураммын, спортсменнарга бу норуоккут иннигэр таххан тураҕыт. Урут биһигитини онно-манна барар этибит гынан баран, маннык чиэстээһин диэн суоҕа. Ону улаханнык аахсан тураҥҥыт, кэлэн Кэлэр бу киистээһиҥҥэ олох кыайыылаахтык, хотуулаахтык киирсэҥҥит Ньурба улууһун аатын ааттатыахтааххыт. Үчүгэйи баҕарабын. Көтөр күүһэ кынатыгар, киһи күүһэ дьулууругар, сиртэн-буортан тэбинэн кэйиккэлии ойоҥҥут, кынаттанан уйдаран көтөн дайан буурдаҥҥыт, ыра санааҕыт баҕатын толорорго дьулуһуҥ. Тилэххитигэр тирэхтэниҥ, атаххытыгар күүстэниҥ. Саха норуотун спортивнай оонньууларыгар фитнес аэробика кыттааччыларын, республикаҕа бронза медаль кыайыылаахтарын Кэнчээри ыччат хамаандата Түмүк нэһилиэгин Мар орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ, тренер Анжелика Седалищева.